Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yog niam Tswv Nyiaj, kuv yuav rov los hais kuv zaj dab neeg thaum koj los tau 3000 xyoo daim peb, uas yog daim kawg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thov nej muab nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los pab kuv mloog kuv zaj dab neeg no, seb Nkauj Sua Yim nkawd lub neej txoj kev hlub yuav mus xaus zoo li cas. Lub sij hawm no ces Nkauj Sua Yim kua muag ntws si laim rau puag nram pob tsaig lawm xwb. Nkauj Sua Yim hais quaj hais quaj rau tus tub rog ntawd hais tias, tsis muaj tseeb, kuv tsis ntseeg koj, tsis txhob dag kuv li ko. Tus tub rog ntawd thiaj li teb rau Nkauj Sua Yim hais tias, Nkauj Sua Yim, muaj tseeb tiag hos, kuv tsis dag koj. Kuv Pom Xeeb yog ib tug tub rog diam, kuv yeej tsis dag koj li os. Kav tsij los wb mus tsev. Thaum Nkauj Sua Yim hnov tus tub rog hais li ntawd, nws thiaj li ntseeg hais tias yog tiag. Thaum ntawd ces Nkauj Sua Yim nws tsis muaj zog li lawm, nws ib ce cov yaum tag. Ces tus tub rog ntawd mam li coj nws, nkawd mam li mam mam los rau puag tom zos no. Thaum los txog ntua, nws mus rau pem Lij Txheej lawv tsev, ua cas neeg mas nim coob coob sib nphoo pes ntxuas, hnov suab quaj suab nyiav cuag dab tsi. Thaum no ces haj yam ua rau Nkauj Sua Yim tsis muaj zog lawm. Nws hnov nws ib ce ces ua dej tag, thiab cia li ua rau nws ruam tag, nws tsis paub quaj li lawm. Nws cia li mus sawv xam nuj nuv zoo nkaus li niag neeg feeb tsis meej. Ib pliag nws mam li tig saib Lij Txheej na has, ua cas nim pw tib tug ntsej muag daj tseem lawm tiag tiag. Nws mam li hnov nws lub siab mob tob tob dua ib zaug ntxiv. Nws mam li tsa suab hlo quaj nrov nrov. Nkauj Sua Yim quaj quaj tag nrho nws lub siab lub ntsws, quaj kawg nws lub dag lub zog, quaj hu npaum li cas los txiv nraug Lij Txheej yeej tsis hnov tsis teb nws ib lo li. Nkauj Sua Yim quaj quaj tu tu siab ua rau nws cia li tsis nco qab nyob rau ntawd lawm. Ces cov niam cov txiv lawv mam li muab nws nqa coj mus zaws nyob rau tom txaj. Ib me tsam hnub twb yuav poob, Nkauj Sua Yim mam li xeev rov qab los. Nws mam li los saib ua cas zaum no tsis yog dag, nws yog tiag tiag li lawm. Nws thiaj li quaj quaj los hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Lij Txheej, koj twb hais rau kuv hais tias kom kuv nyob tos koj, koj yuav los yuav kuv ua koj tus niam tsev no, cas wb txoj hmoov yuav phem ua luaj. Zaum no kuv txoj kev npau suav ces nim yaj tag nrog huab nrog cua mus lawm. Kuv yuav ua li cas nrog luag ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no uas tsis muaj koj? Koj ncaim kuv mus tas no, kuv yeej tos ntsoov koj xwb. Nim xav tsis txog hais tias hnub ntsib koj es koj yuav hais tsis tau ib lo lus rau kuv li. Lij Txheej, koj puas paub hais tias mob kuv no lub siab npaum li cas? Yug los tiam no Tswv Ntuj yeej tso kuv los hlub koj xwb. Yog tsis muaj koj lawm ces kuv yuav tsis hlub leej twg thiab kuv yuav tsis thov muaj txoj sia nyob mus ntxiv lawm os Lij Txheej. Txawm nyob rau lub ntiaj teb no los tsis muaj koj ces yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau kuv. Lub ntiaj teb no txawm yuav tshiab khiv los yeej zoo li nphob xuav rau kuv xwb. Txawm yog mus txog qhov twg los yeej tsis muaj tus zoo tus ntxim kuv siab ib yam li koj lawm. Nkauj Sua Yim quaj quaj tas zog li. Txiv nraug Lij Txheej niam thiaj li los hais rau Nkauj Sua Yim hais tias, Me ntxhais, tsis txhob quaj quaj mog. Wb ob tug ua niam ua txiv los wb yeej tu tu siab kawg nkaus li. Tiam sis yog txoj hmoov tsis zoo, av luaj qua lawm ces txawm peb yuav quaj nco npaum twg los nws yeej yuav tsis sawv rov qab los lawm. Yuav tau ua ib siab lawm xwb. Es kav tsij ntsiag tsis txhob quaj quaj lawm os mog. Txawm peb yuav quaj thiab tu siab mob siab npaum li cas los nws yeej tsis hnov thiab nws yeej tsis sawv rov qab los lawm. Es ua ib siab mog me ntxhais. Kuv nim tsis muaj hmoo, nim yug tau nws ib leeg xwb. Zaum no nws ncaim kuv mus lawm, xyov kuv yuav ua li cas nyob thiab me ntxhais. Wb ob tug laus twb los laus lawm, twb cia siab ntsoov rau nws xwb. Cas txoj hmoov phem ua luaj nws tseem ncaim wb mus lawm thiab. Tshuav koj lawm xwb es koj ho txhob quaj quaj thiab mog. Twb tseem tshuav wb ob tug ua niam ua txiv nyob rau ntawm no. Wb yeej yuav hlub koj thiab, koj tsis txhob quaj quaj lawm. Wb los yeej yuav nco nws kawg os me ntxhais. Nkauj Sua Yim thiaj li teb rau txiv nraug Lij Txheej niam hais tias, Ua li os niam, ua cas lub ntuj yuav siab phem tag npaum li, peb twb muaj nws ib leeg xwb, nws tseem ncaim peb sawv daws mus lawm thiab. Lub ntuj tseem muab nws txeeb kiag ntawm peb mus lawm. Kuv nplooj siab nplooj ntsws ces puas ntsoog ua kua dej tag zaum no. Kuv yuav nco ntsoov mus nug Yawm Saub thiab mus hais rau Yawm Saub lawm puag pem ntuj hais tias yog ua cas Yawm Saub yuav siab phem ua luaj, tseem yuav muab kuv tus hlub coj kiag ntawm kuv mus lawm thiab, es kuv yuav yug los ua neeg nyob tsis muaj txij muaj nkawm nyob rau lub ntiaj teb no. Ces Nkauj Sua Yim thiab me tub Lij Txheej niam nkawd thiaj li sib qawg quaj. Lawv thiaj li muab txiv nraug Lij Txheej lub cev coj los ua kev cai dawb qhuas tau peb hnub thiab peb hmo. Hnub uas lawv yuav coj nws lub cev coj mus zais ntawd ua rau Nkauj Sua Yim hnov Nkauj Sua Yim lub siab mob heev tshaj plaws. Nws quaj quaj thiab nws thov thov rau txiv nraug Lij Txheej niam lawv hais tias kom thov muab nws lub cev coj mus tso rau puag pem lub qhov tsua uas tus dej tsaws tsag nkawd ib txwm nyob pem. Vim yog qhov chaw pem yog qhov chaw uas nkawd sib teem hais tias nkawd yuav sib ntsib. Yog txiv nraug Lij Txheej los ces nws yuav tuaj ntsib Nkauj Sua Yim nyob rau pem, thiab nws yuav los yuav Nkauj Sua Yim ua nws tus poj niam. Ces txiv nraug Lij Txheej niam lawv thiaj li hais tias ua li los tau los mas, koj los yeej hlub hlub nco nco nws thiab, ces cia muab nws coj mus tso rau pem koj thiaj li tau mus saib nws. Ces hnub ntawd lawv txawm coj txiv nraug Lij Txheej lub cev coj mus zais rau puag pem tus dej tsaws tsag puag pem lawm. Hmo ntawd Nkauj Sua Yim los pw nws yeej tsis tsaug zog li. Nws lam pw xwb nws lub qhov muag yeej rua ib hmos ntsiab muag qhuav tag. Nws nim xav tsawg zaj los mob siab, xav tsawg zaj los tu siab. Nws xav hais tias yog zaum no kuv tseem tsis tuag lawv nws qab thiab ces wb yeej yuav sib plam mus tag ib sim neej. Kuv twb plam nws mus zaum no, kuv yuav tsis tuaj yeem plam nws dua ib zaug ntxiv lawm. Txoj kev hlub nim zoo tshaj plaws, thiab nim yog ib txoj kev hlub uas qab qab zib. Yog hais tias ib tug neeg yus hlub hlub tau ncaim yus mus lawm ces txawm ua neej nyob los yeej ua neej nyob tsaus ntuj nti xwb, yuav tsis xum ua neej nyob rau lub ntiaj teb no nrog txoj kev mob siab txoj kev kho siab ntxiv lawm. Nws xav xav ib hmos yuav kaj ntug, tag kis no sawv ntxov kuv yuav xa mov mus rau txiv nraug Lij Txheej wb noj ua ke. Ces thaum sawv ntxov ntuj yuav luag kaj ntawd nws thiaj li xa mov mus rau txiv nraug Lij Txheej noj. Thaum nws mus txog rau pem, nws niam mus quaj quaj hu hu los tsis hnov teb tsis hnov hais ib lo lus qhov twg tuaj, ua rau nws chim chim siab kawg nkaus li. Nws thiaj li xav hais tias yog kuv tsis caum tiag ntshe kuv yuav tsis tau nws, kuv yuav plam txiv nraug Lij Txheej mus tag kuv ib sim neej. Nws thiaj li zaum zov nws quaj quaj txog ntua thaum lub hnub tawm plaws, lub tshav ntuj cig ntsa iab tuaj ziab ntua tej nyuag khuab roob khuab hav. Nws thiaj li xam xam no ua cas ho muaj ib tsob tshuaj kuab tawg hnyuv nyob rau ntawd thiab. Nws thiaj li mus de tsob tshuaj ntawd peb lub ntsis coj los noj. Thaum nws noj tag ib pliag tsis ntev ces nws los pw rau ntawm txiv nraug Lij Txheej lub ntxa. Nws thiaj li tau tag sim neej nyob rau ntawm txiv nraug Lij Txheej lub ntxa ib sab ntawd lawm. Ces nws thiaj li mus caum txiv nraug Lij Txheej nyob rau nruab yeeb. Thaum nws mus txog rau puag pem Yawm Saub, ces tab tom txiv nraug Lij Txheej mus nyob rau pem. Nkauj Sua Yim thiaj quaj quaj hu txiv nraug Lij Txheej hais tias Nkauj Sua Yim twb los nrog nws nyob lawm. Ces thaum no Yawm Saub thiaj li hu Nkauj Sua Yim thiab txiv nraug Lij Txheej nkawd mus zaum ua ke. Txiv nraug Lij Txheej hais rau Nkauj Sua Yim hais tias, Nkauj Sua Yim, ua cas koj ho txawm siv los lawm no? Nkauj Sua Yim thiaj li teb hais tias, Yog tsis muaj koj nyob, kuv nyob ho zoo dab tsi? Koj twb yog kuv txoj sia txoj pa, koj yog kuv lub plawv. Yog tsis muaj koj lawm ces kuv txoj sia yeej kawg tu xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li lawv koj kab los ntag. Txiv nraug Lij Txheej thiaj hais rau Nkauj Sua Yim hais tias, Nkauj Sua Yim, koj ua dab tsi li ko na? Koj ua li ko ces txhaum rau qaum ntuj txoj kev cai lawm os. Kuv thov txim os, qhov uas kuv ua tsis tau li cov lus kuv cog tseg rau koj. Thov txim qhov uas kuv ua rau koj lub siab mob mob nawb mog. Kuv yeej hlub hlub koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws, yeej tsis xav ncaim koj los li. Yog hais tias koj los lawm ces wb yuav tsis sib plam ntxiv lawm os Nkauj Sua Yim. Txij li no mus wb yuav tsis tau sib ncaim ntxiv lawm. Ces Yawm Saub thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb yeej yog ntawv txij ntawv nkawm, neb yeej yog niam txiv, tiam sis mas Me tub Lij Txheej nws nqa nws daim ntaub noj ntawd haus mus nyob tsis ntev nws thiaj li tau los ua ntej lawm. Ho me ntxhais Sua Yim, koj li ntaub noj ntawd haus twb tsis tau tag, koj muab koj txoj sia txo ua ntej los mus lawm. Koj ua li no txhaum rau peb txoj cai nyob rau qaum ntuj. Yog li ntawd peb tseem yuav muab koj coj mus taem txim peb txhiab xyoo tso, kom tag koj lub txim qhov uas koj tau ua txhaum peb txoj cai nyob rau qaum ntuj no, thiab them koj txoj kev npam nyob rau hauv ntiaj teb. Ces Nkauj Sua Yim thiaj li quaj quaj thov thov Yawm Saub hais tias, kuv twb pom xeeb muab kuv txoj sia txo txhawm kom kuv los caum tau txiv nraug Lij Txheej xwb. Es yog hais tias nej tseem muab kuv coj mus rau txim peb txhiab xyoo lawm thiab kuv yuav ua li cas? Yawm Saub, thov koj zam txim rau kuv, tso kuv mus nrog kuv tus hlub nyob los mas. Ho txiv nraug Lij Txheej los kuj thov thov Yawm Saub thiab, nws hais tias yog yuav muab Nkauj Sua Yim coj mus rau txim peb txhiab xyoo ces kom thov muab nws coj mus rau txim nrog Nkauj Sua Yim thiab. Nkawd ob leeg tau quaj thiab thov Yawm Saub heev. Yawm Saub tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj li hais rau nkawd hais tias, ob tug me nyuam, ntshe yuav ua tsis tau li neb txoj kev thov nawb mog, vim peb txoj cai nws yeej yog txoj cai tiag tiag, yuav zam tsis tau rau ib tug neeg ua txhaum lawm. Kuv yuav tso me ntxhais Nkauj Sua Yim mus nyob nws lub txim peb txhiab xyoo, ho kuv yuav tso me tub Lij Txheej rov mus thawj thiab dua. Tiam sis kuv mam li muab lub txim sib rau me ntxhais Nkauj Sua Yim. Kuv yuav tso nws mus ua ib tug me ntxhais nkauj nab nyob rau hauv ntiaj teb peb txhiab xyoo. Tom qab koj nyob tag koj lub txim lawm, neb mam li los sib ntsib thiab mam li los sib nrhiav, mam los nyob ua txij ua nkawm nawb mog. Ces txiv nraug Lij Txheej thiaj li hais tias, Yawm Saub, yog ntev tag npaum li ntawd, txawm yog kuv mus thawj thiab ua tib neeg los yeej tsis zoo dab tsi rau kuv li thiab. Yog li ntawd kuv yuav xum tsis mus zoo dua. Yawm Saub thiaj hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, nws yuav tsum tau mus nyob kom tag nws txoj kev npam tso. Txawm yog kuv tso neb mus nyob ua tib neeg rau hauv ntiaj teb los, kuv yuav tsis pub kom neb sib paub thiab tsis pub kom neb sib nrhiav tau, kom txwm txog lub hnub nyoog peb txhiab xyoo mas neb thiaj li yuav los sib nrhiav tau. Peb txoj cai no yeej tsis muaj ib leej tug twg yuav los cov nyom tau li nawb. Ces txiv nraug Lij Txheej thiab Nkauj Sua Yim nkawd thiaj li sib qawg quaj. Tom qab nkawd sib qawg quaj tag, Yawm Saub thiaj li hais rau Nkauj Sua Yim hais tias, Me ntxhais, tag koj lub sij hawm lawm. Zaum no kuv yuav muab koj xa mus ua ib tug nkauj nab nyob rau hauv ntiaj teb. Koj yuav tsum mus teev hawm koj txoj kev zoo kom txog peb txhiab xyoo. Yog hais tias koj mus ua txoj kev zoo xwb ces kuv yuav muab sij hawm rau koj ib xyoos thaum lub 12 hli hmo xiab 15 uas yog hmo hli nra nra ntawd, koj yuav tau los mus pom thiab mus saib tus neeg koj hlub ib zaug nyob rau thaum ntawd. Tiam sis tsuas yog koj mus pom nyob deb deb saib xwb, nws yuav tsis pom koj, thiab koj yuav mus chwv mus hais lus tsis tau rau nws nawb mog. Yog hais tias koj tseem mus chwv thiab mus hais lus rau nws ces koj lub txim yuav ntxiv ib npaug ntxiv os. Ho me tub Lij Txheej ces kuv yuav tso nws mus thawj thiab ua ntej nawb. Nws yuav mus nyob ua tib neeg ua ntej tos koj peb txhiab lub xyoo mas nws thiaj li yuav muaj txij muaj nkawm nrog luag tej. Nws lam mus ua neeg ib tiam dhau ib tiam xwb, yog tsis txog lub sij hawm ces nws yuav tsis muaj txij muaj nkawm. Es neb saib neb ob lub cim uas neb tau ntaus tseg rau ntawm neb ob sab npab. Thaum neb mus nyob rau ntiaj teb lawm ces neb yuav tsum nrhiav saib neb ob lub cim neb thiaj li yuav sib paub lawm xwb nawb mog. Ces Nkauj Sua Yim nkawd thiaj li quaj quaj. Nkauj Sua Yim thiaj hais rau tus Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, yog li kuv thov koj muab kuv coj mus nyob rau puag pem tus dej tsaws tsag lub qhov tsua uas wb ib txwm nyob, es kuv yuav mus nyob kuv lub txim rau pem kom txog peb txhiab xyoo. Ces Yawm Saub thiaj hais tias, Ua li los tau kawg. Koj yuav tsum nco ntsoov txhua txhua xyoo thaum lub 12 hli hmo xiab 15, thaum lub hli nra nra thaum ntawd thiaj li yog lub sij hawm uas koj los mus ntsib thiab los mus saib tau koj tus hlub nawb. Ces Nkauj Sua Yim thiab txiv nraug Lij Txheej nkawd thiaj li tau sib ncaim qhov ntawd los mus lawm. Nkauj Sua Yim thiaj li tau los ua ib tug nkauj nab nyob rau puag pem lub qhov tsua, ho txiv nraug Lij Txheej thiaj rov los yug ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no dua ib zaug ntxiv. Ces Nkauj Sua Yim nws los nyob teev txoj kev zoo, nws yeej suav ntsoov caij nyoog txwm nkaus ib xyoos. Thaum lub 12 hlis hmo xiab 15 thaum hli nra nra, Nws thiaj li yees siv ua tib neeg tuaj mus nrhiav txiv nraug Lij Txheej. Lub ntiaj teb no loj li loj dav li dav, xyov yuav mus nrhiav qhov twg nws thiaj li yuav nrhiav tau thiab. Sij hawm tsawg tsawg xwb nws mas nim rau siab ntso mus nrhiav rau ub rau no, nrhiav ib lub zos dhau ib lub zos, ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws. Nws mus nrhiav nrhiav ces sij hawm tag nws twb nrhiav tsis tau. Nws rov qab los tib tug chim chim siab xwb. Nws nim xav hais tias ib xyoo ntuj zeeg ntev tag npaum no, kuv yuav ua cas ceeb laj tos txog lwm xyoo tav no thiab. Ho txiv nraug Lij Txheej ces nws yug los ua neeg rau ib yim neeg uas txom txom nyem lawm, tiam sis nws kuj yog ib tug me tub uas muaj lub siab zoo zoo thiab zoo zoo nraug kawg nkaus. Nws muaj lub siab dawb pab kwv tij zej zog. Thaum nws loj hlob nws kuj mus kawm ua ib tug kws tshuaj, ces thaum tib neeg muaj mob nyob rau qhov twg los nws yeej mus pab. Yeej muaj tej hluas nkauj coob leej coob tus nyiam nyiam nws kawg, tiam sis mas nws yeej rau siab ntso rau nws lub luag hauj lwm xwb, nws yeej tsis saib ib tug hluas nkauj twg li, thiab nws los kuj tsis nyiam ib tug hluas nkauj twg hlo li thiab. Vim nws pheej xav ntsoov rau hauv nws lub siab hais tias zoo li nws pheej tseem tos leej twg uas nyob sawv nraim rau nws lub siab tsis ploj li. Yog li ntawd nws thiaj li tsis muaj lub siab yuav mus nyiam thiab mus hlub lwm tus hluas nkauj. Ho hais txog ntawm Nkauj Sua Yim ces, Nkauj Sua Yim mas nim niaj hnub niaj hmo ua txoj kev zoo. Nws pom leej twg muaj txoj kev nyuaj siab txom nyem dab tsi los nws yeej mus pab, seb puas muaj ib hnub Yawm Saub pom txog nws txoj kev zoo es yuav tso nws los mus cuag thiab mus ntsib txiv nraug Lij Txheej kom sai. Nkauj Sua Yim tau nyob rau pem lub qhov tsua pem, tsim nws txoj kev zoo los tau 3000 lub xyoo. Ces thaum no nws nyob tag nws lub txim lawm, Yawm Saub thiaj li hu nws rov mus rau saum qaum ntuj. Yawm Saub thiaj hais rau nws hais tias, koj twb nyob tag koj lub txim lawm ces zaum no kuv yuav tso koj mus nrhiav koj tus hlub nyob rau ntiaj teb. Tiam sis koj mus ua ib tug nkauj nab tau ntau txhiab xyoo no lawm, ntshe nws yuav tsis nco qab koj lawm. Ho yog hais tias kuv yuav muab koj xa mus yug ua tib neeg, txiv nraug Lij Txheej nws mus yug ua tib neeg ces nws lub ntsej muag txav lawm, tsam koj ho mus nrhiav tsis tau nws. Yuav yog koj mus nrhiav pom qhov cim mas koj thiaj li yuav nrhiav tau. Yog li ntawd zaum no kuv yuav tso koj mus nyob kom ntev ntev rau hauv ntiaj teb, mus nrhiav kom tau tus neeg koj hlub los nyob ua ke ua txij ua nkawm nawb me ntxhais. Kuv yuav muab nws lub ntsej muag rau koj saib es koj nco ntsoov mus nrhiav kom tau nws nawb mog. Ces Nkauj Sua Yim mas zoo zoo siab kawg, nws niam teb ua kua muag teev yees rau Yawm Saub hais tias, ua tsaug os Yawm Saub, txij li no mus kuv mam li ua txoj kev zoo nkaus xwb, kom kuv thiaj li mus nrhiav pom tus neeg kuv hlub kom sai li sai tau. Ces Yawm Saub thiaj li muab Nkauj Sua Yim xa los yug ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Thaum nws yug los rau hauv ntiaj teb, nws ho yug mus ua ib tug me ntxhais nplua nuj. Nws kuj yog ib tug me ntxhais ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj tas zog li. Thaum nws loj hlob tiav kiag me nyuam hluas nkauj, ces nws yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus. Ho nws niam thiab nws txiv nkawd los kuj yog ib yim neeg muaj nyiaj nplua nuj, muaj koob muaj npe, leej twg los yeej paub tag. Ces muaj ib hnub nws niam thiaj li coj nws mus ncig nyob rau tom khw, ua cas pom neeg tuaj kho mob coob coob nyob rau tom tshav puam xwb. Nws thiaj li kom nws niam nkawd mus saib. Nws mus saib saib txiv nraug Lij Txheej kho mob, tiam sis mas nws tsis pom lub cim ces nws kuj tsis tau paub hais tias yog txiv nraug Lij Txheej. Tiam sis mas yeej ua rau nws xav hais tias, ua cas tus txiv neej no zoo li kuv twb pom dua nws los lawm, tiam sis xav tsis tawm yog kuv pom nws nyob rau qhov twg tiag ne. Nws tseem xav xav ces nws niam txawm sis muab nws rub ntiag hais tias, mus me ntxhais, mus wb mus ncig yuav khoom. Ces nws thiab nws niam nkawd txawm mus ncig yuav khoom lawm. Ho hais txog ntawm txiv nraug Lij Txheej ces nws kuj yog ib tug kws tshuaj uas muaj peev xwm thiab kho tau neeg mob zoo kawg nkaus. Nws yeej muaj muaj koob muaj npe nrov ncha moo lug mus rau ub rau no thiab. Nyob nyob tau ob peb hnub tom qab, Nkauj Sua Yim nws xav hais tias ua cas nws yuav laj nyob ua luaj li ne. Nws thiaj li yaum nws tus ntxhais qhev nkawd mus ncig ua si nyob rau tom khw. Nkawd thiaj li mus ncig ncig yuav yuav khoom no ua cas ho rov pom tus kws kho mob ntawd nws rov qab tuaj kho mob nyob rau tom tshav puam dua thiab. Nkauj Sua Yim thiaj hais rau nws tus ntxhais qhev hais tias, Tsuag tsuag, wb los mus saib seb yog ua li cas. Tus txiv neej ntawd pom nws tuaj kho mob nyob rau tom tshav puam no tas li xwb. Lawv nim cav cav nws lub koob lub npe hais tias nws yog ib tug kws kho mob uas muaj peev xwm thiab tshaj lij kawg li no. Zoo li kuv muaj ntsis diav taub hau, wb sim mus rau nws ntsuas saib seb nws puas paub hais tias yog kuv mob dab tsi. Ces thaum nkawd mus neeg coob coob kawg, tiam sis mas Nkauj Sua Yim kuj txiv ntiag mus nyob rau hauv plawv, nkag kiag mus nyob rau pem hauv ntej ze ze txiv nraug Lij Txheej. Nws ntsia ntsia txiv nraug Lij Txheej ces txiv nraug Lij Txheej txawm nug nws hais tias, Tus muam, yog koj mob qhov twg? Koj xav kom kuv pab koj dab tsi? Ces Nkauj Sua Yim thiaj li hnov tau hais tias, Ua cas lub suab no zoo li kuv twb hnov dua los lawm thiab? Nkauj Sua Yim yoob ib pliag nws thiaj li teb rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Twb yog zoo li kuv muaj ntsis diav taub hau, yog li ntawd koj puas muaj tshuaj noj? Ces txiv nraug Lij Txheej thiaj teb hais tias, Los pw rau ntawm no, kuv mam li saib seb koj taub hau kub li cas. Ces Nkauj Sua Yim thiaj nce hlo los mus pw rau saum nws lub txaj kho mob. Nws thiaj qaws hlo nws lub tes tsho, cev loo tes mus xuas kiag Nkauj Sua Yim lub taub hau. Thaum no ces Nkauj Sua Yim pom kiag lub cim uas nws tau ntaus tseg rau ntawm txiv nraug Lij Txheej sab npab. Nws thiaj li zoo siab hlo thiab nws saib txiv nraug Lij Txheej nruj nruj, ua rau txiv nraug Lij Txheej mas cas nim txaj muag tag. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces tib neeg coob coob, nws tsis zoo hais ib lo twg rau txiv nraug Lij Txheej li. Nws thiaj hais ntsia ntsoov txiv nraug Lij Txheej lub ntsej muag hais tias, Tus kws kho mob, koj nyob rau qhov twg tuaj na, thiab koj lub npe hu ua li cas? Ces txiv nraug Lij Txheej txaj txaj muag rau nws. Txiv nraug Lij Txheej ua hauj lwm fab fo, teb tib tug niag txaj txaj muag rau Nkauj Sua Yim hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tis kuv lub npe hu ua Lij Txheej no. Peb nyob rau puag tom lub zos Dej Ntshiab. Twb yog ntawm no muaj neeg mob coob coob es kuv tuaj pab kho cov niam txiv pej xeem uas lawv txom txom nyem muaj mob nyob rau ntawm no xwb. Nkauj Sua Yim thiaj teb luag ntxhi hais tias, Ua cas koj es yuav siab zoo ua luaj li? Yog li ntawd koj puas paub yog kuv mob dab tsi na? Thaum no Nkauj Sua Yim lub plawv dhia ceev ceev, ces txiv nraug Lij Txheej thiaj xuas Nkauj Sua Yim mem tes. Nws paub kiag hais tias yog Nkauj Sua Yim lub plawv dhia ceev ceev, tiam sis nws txaj txaj muag ces nws kuj tsis hais dab tsi ntau. Nws hais rau Nkauj Sua Yim hais tias, Koj kuj tsis kub taub hau dab tsi hnyav thiab, kuv muab tshuaj me ntsis rau koj noj xwb ces koj zoo lawm. Nkauj Sua Yim thiaj rov hais rau nws hais tias, Yog li ntawd koj puas tuaj ntxiv lawm na? Txiv nraug Lij Txheej thiaj teb rau Nkauj Sua Yim hais tias, Yog tseem muaj neeg mob ces kuv yeej tuaj xwb. Ces Nkauj Sua Yim thiaj li luag ntxhi sawv los mus tsev lawm. Tag kis sawv ntxov Nkauj Sua Yim zoo zoo siab, Nkauj Sua Yim sawv tsees los ntxuav muag, pleev plhu ua zoo nkauj ntxiag. Nws thiaj li hais rau nws tus ntxhais qhev hais tias, Koj mus hais tus kws kho mob nag hmo kom nws los ntsib kuv, thiab koj yuav tsum hais rau nws hais tias kuv tsis xis neej kom nws npaj tshuaj es los saib kuv no na. Ces Nkauj Sua Yim tus ntxhais qhev hais tias, Me ntxhais, tus kws kho mob tod nws yog ib tug kws kho mob dog dig nyob rau tom tej tshav puam xwb. Yog li ntawd ntshe niam hlob lawv yuav tsis tso cai rau nws los ntsib koj nyob rau hauv no. Cia kuv mam li mus hu cov kws kho mob uas nyob rau tom tej tsev kho mob loj loj tuaj saib koj. Ces Nkauj Sua Yim tsis kam, Nkauj Sua Yim hais tias, Kuv xav kom tus ntawd nws los saib kuv xwb. Yog li koj kav tsij mus hu nws los saib kuv. Kuv hais li cas koj yuav tsum ua li ntawd xwb. Ces tus ntxhais qhev ua tsis tau li cas, nws thiaj li mus hu txiv nraug Lij Txheej los ntsib Nkauj Sua Yim. Thaum txiv nraug Lij Txheej los txog rau tom Nkauj Sua Yim lawv lub tsev, nws saib lawv tej vaj tse mas cas yuav loj thiab zoo tshaj plaws li, ua rau nws tsis pom qab yuav zaum yuav sawv, yuav nyob li cas. Ces tus ntxhais qhev thiaj hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Peb tus me ntxhais nyob rau sab tod, es koj kav tsij los mus saib nws. Txiv nraug Lij Txheej thiaj li tawm plaws ntawm lub qhov rooj tag mus rau sab tod. Muaj ib lub vaj paj zoo zoo nkauj nyob rau sab tod thiab. Nws pom Nkauj Sua Yim zaum nyob rau ntawm ib lub rooj, tab tom haus haus ib khob dej, ua rau txiv nraug Lij Txheej mas nyiam nyiam nws tas zog. Nkauj Sua Yim thiaj li tig hlo los pom txiv nraug Lij Txheej, nws thiaj li hais tias, Los zaum ntawm no. Txiv nraug Lij Txheej thiaj li teb hais tias, Kuv sawv xwb los tau. Koj tus ntxhais qhev hais tias koj tsis xis neej no, kuv los saib koj, saib koj mob qhov twg xwb. Nkauj Sua Yim thiaj li luag ntxhi mus muab nws rub kiag coj los zaum. Nkauj Sua Yim hais tias, Koj qhov cim uas nyob rau ntawm caj npab ko, yog koj nyuam qhuav muaj los koj muaj thaum twg los lawm na? Txiv nraug Lij Txheej thiaj li teb rau nws hais tias, Qhov cim no kuv yeej ib txwm muaj puag thaum kuv yug los lawm. Thaum Nkauj Su Yim hnov li ntawd haj yam ua rau nws zoo siab, nws thiaj li hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Kuv los kuj muaj ib qho ib yam li koj thiab, kuv muab rau koj saib mas. Nws thiaj qaws hlo nws qhov rau txiv nraug Lij Txheej saib. Txiv nraug Lij Txheej thiaj li saib, nws thiaj li hais tias, Ob, ua cas wb muaj ob qho cim zoo ib yam nkaus li yom? Nkauj Su Yim thiaj hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Lij Txheej, koj tsis nco qab kuv lawm los? Kuv twb yog koj tus Nkauj Su Yim uas koj tos thiab kuv nrhiav koj los tau 3000 xyoo no lawm. Lub cim no twb yog wb ntaus tseg nyob rau tiam puag thaum ub, thaum wb nyob rau pem lub zos Pob Tsuas Dawb, wb mus ua si rau pem tus dej tsaws tsag, es koj ntaus rau kuv thiab kuv ntaus rau koj. Wb twb tau cog lus hais tias txawm yuav yug mus tsawg tiam los wb yuav los sib nrhiav kom tau, thiab wb yuav los sib hlub. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, koj mus ua tub rog, koj tau ncaim kuv mus ua ntej lawm. Ces thaum ntawd kuv chim chim siab, kuv thiaj li mus noj tshuaj tuag. Ces Yawm Saub thiaj li muab kuv coj mus rau txim ua ib tug nkauj nab nyob tau 3000 xyoo. Kuv yeej tos ntsoov hnub rov tau los ntsib koj, rov tau los hlub koj xwb. Thaum ntawd ces txiv nraug Lij Txheej thiaj li nco tau kiag, nws thiaj li muab Nkauj Su Yim rub kiag los rau hauv nws lub xub ntiag. Nws thiaj hais rau Nkauj Su Yim hais tias, Nkauj Su Yim, kuv nim tos koj los tau 3000 xyoo no, es hnub no kuv rov tau los ntsib koj lawm tiag tiag. Kuv yuav tsis pub koj ncaim nrug kuv mus qhov twg lawm. Kuv yuav nyob nrog nraim koj, tsis nrug koj ib pliag mus qhov twg li. Zoo kuv siab tshaj plaws uas hnub no kuv los nrhiav tau koj lawm os tus me neeg kuv hlub. Nkauj Su Yim los kuj hais rau txiv nraug Lij Txheej hais tias, Kuv los yeej zoo zoo siab ib yam thiab. Txij no mus wb yuav sib sib hlub kom tsim nyog qhov wb tos wb txoj kev hlub los tau 3000 xyoo. Ces Nkauj Su Yim thiab txiv nraug Lij Txheej nkawd thiaj li los sib sau ua ib cuab ib yig lawm. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv uas nej sawv daws tsaug uas nej tseem soj qab mloog kuv zaj dab neeg tos koj los tau 3000 xyoo daim peb los xaus tseg li no xwb. Es Nkauj Su Yim thiab txiv nraug Lij Txheej nkawd txoj kev hlub los xaus li no. Es thov ua tsaug ntau rau nej ib zaug ntxiv uas nej lub sij hawm muaj nuj nqis tseem coj los mloog kuv zaj dab neeg thiab. Thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej sawv daws txhua tus nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua.